Нам улууһугар үгүс суолталаах эбийиэк силигин ситэн үлэҕэ киирэр. Ол курдук Илья Винокуров аатынан Намнааҕы педагогическай колледжка эмиэ билиҥҥи ирдэбилгэ толору эппиэттиир спорт сааланы арыйдылар. Бу туһунан сиһилии Александр Колмогоров бэлэмнээбит репортаһын көрүн. Намнааҕы педагогическай колледж өссө училище эрдэҕиттэн бу төрдүн сылы быһа үлэлии турбут спорт саала 2010 сыллаахха халаан уутуттан акылааты улаханнык эмсэҕэлээн былырыын аварийнай туруктааҕынан биллэриллэн сабыллыбыта. 1973 сыллаахтан устудьуоннары эт-хаан өттүнэн сайдыылаах буолалларыгар уһуйарга төһүү күүс буола турбут спорт саала үлэтин тохтотуоҕуттан 500 кэриҥэ колледж үөрэнээччилэрэ кылаабынай корпус саалатыгар спордунан дьарыктана сылдьыбыттара. Онтон 2011 сылтан быһа туруорсан, республика правительствотын быһаччы өйөөһүнүнэн саҥа тупсаҕай көрүҥнээх Дьулуур диэн ааттаммыт чөл олоҕу көҕүлүүр эбийиэк арылынна. Тыа сиригэр маннык профессиональнай орто үөрэхтэрэ маннык үчүгэй усулуобуйалаахтар билигин өссө даҕаны аҕыйахтар. Педагогическай колледж уопсайынан бары оскуолаҕа үлэлии барыахтаахтар. Онон эһиги үчүгэй билиилээх тахсаргытыгар, үчүгэй бэлэмнээх оҕолору иитэргитигэр, сайыннараргытыгар билигин туох баар мастерскойдартан саҕалаан спортивнай заллары барыта баар буолла. 30 мөлүйүөҥҥэ тутуллубут спорт саала билиҥҥи ирдэбилгэ толору эппиэттиир, акылааты турбаннан оҥоһуллубут, онон сир хамсааһыныгар муоста эмсэҕэлээбэт. Итиэннэ таҥас уларыттар хоско итии уулаах душ, маны таһынан 8,5 миэтэрэ үрдүктээх киэҥ-куоҥ саала. Иккис этээһигэр хапсаҕайдыырга, көҥүл тустуунан дьарыктанарга бары условия тэриллибит. Оннуттан Юрий Афанасьевич били кини национальнай көрүҥнэри наһаа убастыыр уонна сөбүлүүр буолан, хайатар даҕаны национальные прыжки бар буолуохтаах диэн бу биһиги манна көрөргүтүнэн ити пристроин кини үргүччү гыммыта. Оччотугар буоллаҕына били уһуна сүүрүүтүгэр уһуна сөп түбэһэн интэн били ыстанарыгар ровно 7 метр курдук буолар тахсар диэн инне ити национальный прыжкига хөп буолар гына ити туох толкуйдаан оҥорбуппут. Эргэ спорт саалаҕа колледж киэҥ туттар выпускниктара, мас тардыһыыга аан дойду чемпиона Анатолий Гладков, Дыгын оонньууларын быйылгы кыайыылааҕа Алексей Кутуков дьарыктаммыттара. Онтон бу саҥа биэк олоххо киириэҕиттэн өссө үгүс бастыҥ спортсменнар үүнүөхтэрэ диэн баҕа санаалаахтар. Александр Колмогоров, Иннокентий Кривошапкин, Саха телевидениетэ, Нам улууһа.